Alors, السلام عليكم. Alors, aujourd'hui, je vous propose le plan de la stratégie et croissance. Donc, on est en train d'expliquer le cours d'organisation des entreprises pour les deuxième années baccalauréat. Option économie, bien sûr. Alors, بغيت انني نحط لكم les points essentiels، ماشي هذا le plan كامل mais une partie de plan et spécialement orienté vers l'examen. On commence par l'activité, c'est la première question à l'examen pour la partie stratégie et croissance. Donc, on vous demande toujours de donner l'activité de l'entreprise. Par la suite, la mission. Par la suite, les finalités. Et ce sont au nombre de trois. Donc, sont les finalités économiques, ou bien sociales, ou bien sociétales. Voilà, ça, ce sont les premières questions posées à l'examen au niveau de l'organisation de l'entreprise et au niveau de cette partie stratégie et croissance. Alors, à partir de cela, on va expliquer le cours. Alors, ce qu'on vous demande, l'activité de l'entreprise, n'importe quelle entreprise, ça c'est une question qui est donnée, que la réponse est donnée. علاش؟ لأن l'activité هي اشنو كدير هذيك l'entreprise. L'activité ديالها اشنو كدير. واش c'est une مثلا في l'immobilier, d'accord, ou bien le textile, ou bien l'industrie pharmaceutique, ou bien ceci, ou bien cela. Donc, شنو هي l'activité ديالها؟ بالنسبة l'activité كتلقاوها في la première page في l'examen. Et surtout les dernières années, كتلقاو la première page فيها tableau, فيها une présentation de la société. Et ça, je vais vous le montrer par la suite. ملي غنخدم معاكم l'examen, ملي غنكمل ان شاء الله l'explication du cours, on va passer à l'examen et je vais aborder avec vous des cas réels, surtout à partir de 2015 jusqu'à 2019. تقريبا بحال هكا هادو هما les 5 examens, les 5 derniers examens. Alors, l'activité, c'est donné, comme j'ai dit, c'est donné, كيعطيوها لكم، يعني c'est gratuit. Il suffit انكم تشوفوا هذاك le tableau في la première page ديال la présentation de la société، كتلقاو فيه activité. كتكتبوها كما هي activité. Promotion par exemple immobilière. Par exemple. Ça, c'est un exemple. Ou bien الا ما عطاوهاش لكم في la première page، مثلا في استدراكيه ما بعض المرات ما كيعطيوهاش في la première page في la présentation de la société. هنا كتلقاوها في la première ligne ou bien la deuxième ligne du premier paragraphe de la stratégie et croissance. حيت impossible يعطوكم واحد le cas pratique، واحد la société اللي هي ناجحه وما يبريزونتيوش ليكم، ما يعطوكمش la présentation الاولى انها اشنو كدير بعدا. Alors ça c'est يعني هنا هادي activité ساهله, d'accord? كتلقاوها في la première page ou bien la première ou bien la deuxième ligne du premier graphe de la partie stratégie et croissance. D'accord? تفهمنا. دوزو la mission. Alors هنا mission de l'entreprise، هنا كاين مشكل عند les étudiants لان la majorité des étudiants, ils confondent entre mission et finalité. L'étudiant ما كيعرفش واش mission ou bien finalité. Surtout, ils confondent entre la mission et les finalités économiques. Finalité économique et mission. Alors ça, je vais l'expliquer. Après, يعني خذوا معايا si vous voulez هاد le plan اللي غنخدموا عليه. انا je vais expliquer quelle est la différence entre mission et finalité وكيفاش تفرقوا ما بين mission في الامتحان و finalité. D'accord? Alors, هنا la mission, نشرح بعدا la signification ديالها. La mission هي à la fin l'entreprise لاش بغات توصل بالاستراتيجيه ديالها. كدير واحد استراتيجيه à moyen et long terme. Ça veut dire moyen et long terme, ça veut dire supérieur à une année, d'accord? يعني ماشي ملي كنقولوا كلمه ديال استراتيجيه هي كتعني البعد، ها كتعني d'ici par exemple un an et demi, d'ici 2 ans, d'ici 3 ans, 5 ans, etc., d'accord? اذا الاستراتيجيه ديالها من هنا ل5 سنين l'entreprise مثلا لاش بغات توصل, d'accord? شنو هي الاستراتيجيه ديالها؟ وهاد الاستراتيجيه هي se matérialise par une finalité et en fin de compte, c'est une finalité. Finalité, c'est un objectif, mais l'objectif à la fin de ces 5 ans. Ah d'accord. Donc اذا mission هي لاش بغات توصل, c'est un objectif mais à la fin, et finalité هما هادوك الاهداف اللي كديرهم باش توصل la mission d'ici 5 ans. يعني la première année, je vais passer par les finalités. Finalités, ce sont des objectifs aussi. Donc finalité économique, finalité sociale et finalité sociétale, باش نوصل للهدف ديالي اللي راسماه من هنا ل5 سنين انا en tant qu'entreprise. باش نوصل للهدف ديالي الاخير اللي هو la mission, خاصني je dois passer par les finalités économiques, les finalités sociales et les finalités sociétales. D'accord? Voilà. إذا خدينا غير هاد la partie, on va la maîtriser إن شاء الله ونشرحوها ومن بعد ندوزو les autres questions ديال الامتحان. ناخدو question ونشرحو le cours على حسب la question, نشرحو le cours. صافي متفقين ياك؟ Alors اذا حاولوا انكم تاخذوا هاد le schéma. انا نعطيكم واحد un petit temps باش تاخذوا هاد le schéma وتخدموا معايا. اصلا la matière خاصكم تحطوها sous forme de schéma باش نخدموا عليها. Mais voilà, الا مشيتوا للامتحانات شفتوا un cas pratique راه غتلقاو اول la première question غتلقاوها هي quelle est l'activité de l'entreprise, deuxième question, quelle est la mission, troisième question, quelles sont les finalités, que ce soit économique, social ou bien sociétal. هادشي اللي غتلقاو الترتيب, d'accord? Donc خذوا معايا le plan et on continue. Alors, c'est bon, je vais effacer. إذن أنا غادي معكم غير petit à petit. Ah, je vais effacer. Très bien. Alors, la stratégie. La stratégie, elle concerne les orientations générales de l'entreprise. Orientation générale de l'entreprise. Il est fixé par les dirigeants de l'entreprise. Une stratégie, ça veut dire une finalité. On fixe une stratégie, غنقادوها وغنصيبوها pour atteindre un objectif. Cet objectif est à moyen, comme j'ai dit tout à l'heure, c'est à moyen et à long terme. Voilà. Alors, ces orientations stratégiques, ils vont permettre à l'entreprise d'atteindre ses objectifs ou bien ses finalités. Parce que finalité, c'est ce qui tend vers la fin. D'accord? Le mot finalité, c'est ce qui tend vers la fin, vers un but et vers un résultat. D'accord? Finalité. اذا finalité الا بغيتو, c'est un objectif à la fin. Très bien. C'est un objectif à la fin. Voilà. Bien. Alors, قلنا بأن la finalité, les étudiants كيخلطوها مع la mission. اذا فهمنا دابا الاستراتيجيه شناهي. انا غندير واحد الاستراتيجيه, غندوزو la deuxième partie, غنهضروا على la planification et cetera. ما بغيناش نسبقوا دابا الاحداث. اذا استراتيجيه انا درتها من هنا 5 ans en tant que entreprise X ou bien entreprise Y. عندي واحد الاستراتيجيه هي انني بغيت مثلا ن maximiser le profit. هذه استراتيجيه, هذا هو الهدف ديالي, c'est ça la mission ديالي, هي la mission à la fin, ياك؟ اذا انا غادي نوضح لكم ما بين la mission et les finalités. عندي هنايا mission هي maximisation du profit. La mission de cette entreprise X est la maximisation du profit. Ou bien la survie, une autre mission, la survie de l'entreprise. Ou bien la qualité, la bonne qualité des produits et services. Des produits. Mission. Très bien. D'ici 5 ans, l'entreprise X elle a comme finalité, d'ici 5 ans, à la fin de cinquième année, il a l'objectif final, ou bien la finalité qui est la maximisation du profit. Ou bien la survie de l'entreprise. La survie, ça veut dire تبقى إلا كانت l'entreprise في واحد le niveau طالع في le profit ومعروفة في السوق وعندها des parts de marché كبارين. Donc شنو كتبغي هنا l'entreprise؟ La survie, يعني تستمر, maintenir la situation de l'entreprise, maintenir la situation de l'entreprise. إذا هنا la survie de l'entreprise ou bien la survie du modèle de croissance. إذا هنا غنكتب لكم هنا هذه elle est très importante, survie de l'entreprise ou bien هنا غنكتبها لكم survie du modèle de croissance de l'entreprise. هذه عندكم في الامتحان je crois ديال 2017, هاد la phrase survie du modèle de croissance. لا لاحظتوا la mission ديما هي il se focalise sur les points suivants. لاحظوا معايا la mission de l'entreprise toujours, حيت هاد la mission كتكون commune. اي entreprise il cherche la maximisation du profit, le bénéfice, le gain, الربح d'une manière générale. Donc la maximisation du profit, ويقدروا يحطوها لكم d'une autre manière. Par exemple, avoir une part de marché, une grande part de marché. Au lieu مثلا عندها واحد la part de marché ديال 30% في السوق, هي il vise 60% de part de marché. هي في حد ذاتها هاد 60% de marché راه des clients, راه maximisation du profit d'une manière indirecte. D'accord, c'est المبيعات كيكثروا, اذا كيولوا عندي ال clients بزاف, اذا المبيعات غيكثروا, اذا c'est d'une manière ou d'une autre, c'est une sorte de maximisation du profit. هادو هما les missions. عقلوا على هاد المساله بان la mission باش ما تبقاوش تخلطوها مع les finalités économiques. Les missions كيتمحوروا على هاد الفكره, la maximisation du profit, la survie de l'entreprise ou bien la survie du modèle de croissance ديالها. Donc هي ناجحه, عندها واحد le modèle de croissance. متبعاه. Alors بغات كتحافظ عليه, la survie. شنو هي survie؟ هي استمراريه. وغتلقاو واحد le mot اخر, واحد le terme فيه pérennité. Pérennité هذا pérenniser le modèle de croissance. Pérenniser, hein, pérenniser, ça veut dire استمراريه, pérenniser, pérennisation de l'entreprise. Ça, c'est هادو غتلقاوهم في les cas pratiques, هاد le terme ديال survie و parfois يديروا لكم pérenniser, continuation. D'accord? Voilà, très bien. Aussi, la qualité des produits, c'est parmi aussi les missions de l'entreprise. À la fin. Mais نتوما غتفهموا ملي كتكونوا تقراو le cas pratique, في ال premier paragraphe كتكون عندكم la mission ou bien le deuxième paragraphe. علاش؟ Parfois le premier paragraphe كيبريزونتيو لكم فيها la société اشنو كدير, معاش عندها collaboration, معاش عندها, ولكن une fois deuxième paragraphe كيعطيوكم la mission. ها علاش l'entreprise علاش كتقلب. اذا علاش كتقلب؟ اول حاجه علاش كتقلب هي la mission. من بعدها كلهم هادوك des finalités à atteindre, كلهم des finalités. ركزوا معايا مزيان. اول حاجه كتقلب عليها l'entreprise, elle veut atteindre, باغا توصل ليها, غتركزوا في ال premier paragraphe, sinon le deuxième paragraphe. اول objectif غتوصل ليه l'entreprise هي هذيك la mission. تفهمنا؟ من بعد la mission غتلقاو les finalités, d'accord? اذا pour passer à cette mission, maximisation du profit par exemple, ah, quelles sont les finalités à atteindre؟ شنو هما les finalités؟ ايوا je dois doubler la production. À production. Doubler. Très bien. Ah, هذه finalité. Je dois passer par cette finalité pour pouvoir atteindre l'objectif final qui est la maximisation du profit et qui est la mission. Je dois augmenter ou bien doubler le chiffre d'affaires. Et je dois encore diminuer les charges fixes, etc. Voilà. Donc, pour atteindre la maximisation du profit, je passe par un certain nombre de finalités. إذا لاحظتوا هاد les finalités راهم économiques à 100%. انا غنشرح les finalités, mais نتوما déjà عندكم ربما الا كانت عندكم فكره déjà على les finalités, هادو كلهم ce sont des finalités économiques. هادشي علاش نتوما vous confondez entre la mission et les finalités économiques. اذا la mission هي qu'est-ce qu'il veut atteindre à la fin, l'entreprise. Mais par exemple, pour atteindre cet objectif final, on passe par un certain nombre de finalités à atteindre, comme par exemple l'augmentation ou bien doublement de la production. Ça, c'est une finalité économique, c'est un objectif. Et aussi l'augmentation ou bien doublement du chiffre d'affaires, c'est aussi une finalité économique et un objectif. Et aussi la diminution des charges fixes. Bien sûr qu'il y a une charge variable ou charge fixe. Les charges fixes, بحال location. بحال مثلا اذا loyer, الكراء, هذا loyer هما ce sont des charges fixes, d'accord? اذا واحد les charges اللي هما fixes كيبقاو دائما, que ce soit la production طلع ولا نزل, يعني كنحاولوا اننا نقصوا من les charges fixes. Automatiquement, lorsqu'on diminue les charges fixes, bien sûr le bénéfice augmente, d'accord? Très bien. Alors ça, d'une part, donc je vous laisse un petit peu de temps. Si vous voulez, prenez note. Et on passe vers les finalités, d'expliquer les finalités. Bien, alors, j'efface. Très bien. Alors, les finalités. Alors, j'explique les finalités. Pardon. Économique. Social et sociétal. Les finalités, ce sont des objectifs à atteindre pour l'entreprise, d'accord? Sont de type soit économique, social ou bien sociétal. Alors, économique, c'est tout ce qui concerne le bénéfice, le gain de l'entreprise. C'est-à-dire quelque chose qui est fait الربح, lucratif, pécuniaire, مدر بالربح. C'est-à-dire un objectif. Finalité, c'est toujours un objectif à atteindre. D'accord? إذن, ne confondez pas entre les finalités et ce qu'a réalisé l'entreprise au présent. Parce que vous faites bien une erreur entre les finalités et les facteurs de succès. Ça, on va le voir pas au niveau de la vidéo prochaine. D'accord? Les finalités, هما ديما شي حاجة اللي أنا باغي نوصل ليها في le futur. D'accord? إذن finalité économique, أشنو بغا توصل؟ Tout ce qui concerne l'entreprise. آه نعم. إذن augmentation de la production. Augmentation du chiffre d'affaires. Augmentation des parts de marché. Des parts de marché. Augmentation des ventes. اللي هما le chiffre d'affaires. إذن augmentation du chiffre d'affaires هو l'augmentation هي أنني نزيد في المبيعات. L'augmentation, c'est l'ensemble des ventes. Le chiffre d'affaires, c'est l'ensemble des ventes. Donc المبيعات. هادو ce sont des finalités économiques. أي entreprise كتكون عندها هاد les finalités économiques, bien sûr. Augmentation de la production, s'il s'agit d'une entreprise qui fabrique, une entreprise industrielle qui fait يعني la fabrication ou la production, etc. D'accord? Et des parts de marché. D'accord? Au lieu باش نبقى par exemple كنبيع مثلا les hommes, عندي أنا je sélectionne seulement en tant qu'entreprise, je sélectionne seulement les hommes, les vêtements des hommes, par exemple. Mais mon objectif et ma stratégie, hein, في الأول أنني نفيزي واحد un certain nombre des femmes. إذا وليت كندير les vêtements حتى ديال les femmes. من بعد les vêtements ديال ça les parts de marché. إذا au lieu باش يبقى عندي غير ديك la part de marché des hommes, ولاو عندي غتولي عندي des parts de marché ديال les femmes. Et pourquoi pas par la suite les enfants. Et pourquoi pas par la suite les vêtements du sport, etc., etc. D'accord? حنا غاديين كنزيدو. Alors, économique, ça c'est un exemple. Production, شوف إذا أي حاجة كتعلق ب l'entreprise وبالربح ديالها. ب l'entreprise. Les finalités sociales, ce sont هادو كيتعلقوا les conditions, les bonnes conditions de travail des personnels de l'entreprise. Donc ça, ركزوا معايا هنا. إذا social, lorsqu'on dit social, on dit personnel de l'entreprise. C'est-à-dire les bonnes conditions de travail des personnels de l'entreprise. Les bonnes conditions de travail des personnels de l'entreprise. C'est ça, social. Par exemple, formation. درنا ليهم formation. Ah, formation des personnels, ça fait partie des finalités sociales. Augmentation de salaire. Très bien. Augmentation de salaire, ça concerne qui? Ça concerne les personnels de l'entreprise et les bonnes conditions de travail. D'accord? Formation, augmentation de salaire, motivation, n'importe quelle motivation. Motivation par exemple, des primes. Vous savez que la meilleure motivation, c'est l'argent, bien sûr. Donc, la motivation des personnels, عطيناهم des primes. C'est une sorte de motivation. Donc, ça concerne les personnels de l'entreprise et les bonnes conditions de l'entreprise. D'accord? Tout ce qui concerne l'entreprise, الربح ديالها, les objectifs ديالها, c'est économique. Tout ce qui concerne les personnels au sein de l'entreprise, attention, au sein de l'entreprise, les personnels au sein de l'entreprise, يعني les personnels ديالنا, الناس اللي كيخدموا عندنا في la société لداخل, اي امتياز, اي motivation كتدخل في ce qu'on appelle des finalités sociales. ياك؟ علاش غنديروا ليهم formation؟ باش يوليو beaucoup plus compétents pour une meilleure évolution dans la carrière, باش يعطيونا اكثر, لان on a besoin, يعني حنا غاديين كنطوروا, اذا خصنا des personnes qui sont compétentes quand même. L'augmentation de salaire, درنا une augmentation de salaire, donc c'est un objectif à atteindre, il est très important, ça هو il motive les personnels de donner toujours le mieux, d'accord? Motivation بحال دابا مثلا pour les commerciaux, ou bien داروا un résultat, ou bien داروا un bon travail, كنعطيوهم bien sûr des primes, sous forme des primes, parfois des voyages, parfois des voitures de service, téléphone, etc. Jouets pour ses enfants, etc., etc. Donc, il y a plusieurs sortes de motivation. Mais la motivation la plus importante, c'est l'argent. Bien. Alors, sociétal. Sociétal, les finalités sociétales, ça concerne la société. Alors, هنا ما كنهضرش على الشركة، كنهضر على المجتمع, l'environnement. Très bien. Alors, c'est le bien-être de l'être humain, de l'environnement. Sociétal, c'est le bien-être de l'être, c'est le bien-être de l'environnement. Pardon. Pardon. Alors, sociétal, ça concerne la société. Ça concerne l'environnement. كيفاش زعما؟ كيفاش ça concerne la société et l'environnement؟ المجتمع. المجتمع, oui, bien sûr. إذن l'entreprise, lorsqu'il fait recrutement, إذن هنا خصنا نزيدو هنا recrutement, واخا في les personnels, إذن يمكن لينا هنا نديرو recrutement, ياك؟ Recrutement, c'est embaucher quelqu'un, ياك؟ كندخل الناس يخدموا, c'est ça recrutement, ياك؟ هادي recrutement. ولكن هنا عندها واحد التأثير, هو أنه شنو هو؟ Lutter contre le chômage. Lutter contre le chômage. Création d'emploi. Très bien. إذن هنا ملي كتكون عندي, شوفوا معايا مزيان هاد les points. Création d'emploi. Création d'emploi. Créer une entreprise lorsqu'il arrive à recruter ou bien embaucher 100 personnes, 50 personnes, 200 personnes, c'est une création d'emploi. Donc, c'est le bien-être de la société. Donc, هاد la création d'emploi, شنو غتولي فيها؟ إذن غتولي فيها diminution de chômage, غيولي فينا pouvoir d'achat, ياك, etc. إذن création d'emploi. Ça veut dire diminution du taux de chômage. Hein? L'hygiène, protéger l'environnement. Une société qui protège l'environnement, protéger l'environnement. L'environnement à lutter contre la pollution. Lutter contre la pollution. Très bien. Et la participation aux événements culturels et sportifs. Alors voilà. هنا ما عندكمش فين غتدوخوا نهائيا. إذن économique, social, sociétal. Sociétal, ça concerne l'environnement, المجتمع المحيط ديالنا. إذن la pollution, contre la pollution, lutter contre la pollution. واحد l'entreprise اللي كدير مثلا il lutte contre la pollution, donc c'est une entreprise اللي هي citoyenne, مواطنة. هنا كيسولوكم على واحد السؤال كيتحط parfois في الامتحان وكيقول لكم بان هاد l'objectif sociétal مثلا هاد l'entreprise اللي هي كدير lutte contre la pollution, comment ça s'appelle? Vous allez dire une société citoyenne, bien une entreprise citoyenne. علاش؟ حيت كتحافظ على l'environnement. Il crée l'emploi, il diminue le taux de chômage, il participe aux événements culturels. يعني شي حاجه ثقافيه مثلا واحد البرنامج ثقافي او اذا هي participation ديالو. كتقول مثلا قدم لكم هذا البرنامج الثقافي او هذا الفيلم او شي حاجه اخرى قدم لكم من طرف la société X. فهمنا ياك؟ Ou bien des événements sportifs. عندنا les sponsors, عندنا بزاف ديال الاشياء. اذا كيساهموا في d'accord في هاد les événements sportifs. اذا فاش كيكون عندنا هكذا كنقولوا بان c'est une finalité sociétale. D'accord, très bien. Je crois que c'est clair et ça suffit pour cette partie, pour la séance d'aujourd'hui. D'accord? On se voit au deuxième vidéo et on va aborder bien sûr les indicateurs quantitatifs et qualitatifs, les facteurs de succès et le diagnostic, إن شاء الله. Ok.